Meanwhile. Ay ka. Oy, pare. Ani ka man? Nangahoy ako. Kay, ikaw na ko nga. Ipangarahoy gyud pa ko. Ikaw? Kay, waray ka gad didto baryo nagkuan. Waray ka gad mga stock didto nga kahoy. Waray yana kay ini gud man yana nga mga puro patron, masurong it kahoy. Amo lagi, akong balita ngani kay, oho, waray na gud, amo ni tak na bilin. Ah, waray na ta danit. Ba daw kay. Sus, kay amo. Hilaw man ini, pare. Amo nga, nagdadali ako kay kuan, hilaw man ito. Gutom-gutom man na. Talaga. Pamarahon ko na la. Gabay ka magdara hin mga palwa man, palwa. Amo nga didto naubos kay damo. Ini sa ko dinhi. Gabay ka na ito magdara. Kay may-ada gyud pa ko tinirok didto. Kung kumali la ako kay may-ada didto mga nahulog nga lubi ba, kukuha ko. Aw. Kay ako tang ito kuan ni. Mati kay ikaw datag dinhi tak giniliw nga. Ya, ito, yana pa kay kumanhi. Mga lubi dinhi kakawagra. Yana pa kay kumanhi lagi. Baga nagsingka nga nagpipinanmurot kan mga lubi. Dili, manghulog la. Tak mga kay magkukuan ako, maggagata ako niyan. May Sana all. Ano man, ahay ka man? Nga di ako. Namakada ka? Uma, oo, pagpayag naman dito. Ano, makadi ako? Ha? Oh, sige. Hinay nga da. Sige. Uy, hinay nga da, kay may-ada kuno dida nagpapakita nga kuan. Ito mga tawo. Kuan. Ito mga tawo. Ito or di ba abnormal? Ano, makadi ako? Ano man? Tawo nga itom. Oo, bahala ka na. Makadi na ako. Pero dakit matuod, ay mo. A few moments later. Tawo nga itom. Ay, na ba dinhi it may mga tawo dinhi mag-itom? Alagad na ako na uba. Masing nga may tawo na itom. Aw, panga kuan itom di dag may tawo na itom. Tawo nga itom, bububuan ko didto na pare. Ano, tanga na kita, bubukod-bukuron ko. Bubukod-bukuron ko lugod hiya. Takdalan nga, oh, igin sinuosan ito niya lugod. Waray ini mga tawo nga itom. Pagpakita daw, bubukod-bukuron ko nga tawo nga itom. Ha, pagkita. Later. Mauro man. Mauro. Hey! Bahin ko la tigkita nga tawo nga nasi nga itom. Mauro ka na didi. Uro-uro nang duro. What? Baga, haray naman dito pagtugtugan. Mauro ka, ani, baga mauro-uro na gud, murag gud taktigan. Magkuan gud. Mauro-uro gud. Pak! Yay! It's the motherfucking D-O-double-G. Gago! Mamamatay ako, Dol. Anong pakiramdam? Ha! Ada ka naman liwat! Oh, no! Bigaw! A few moments later. Hoy! Ada ka na liwat! Hoy! Ada ka naman liwat! Ada ka naman liwat! Ada ka naman liwat! Ano ka, nasisira, ulo? Nag-aano daw la adto nga tawo, namamangan la ako. Di ka naman niya mangasi. Imong dana kay ginkastigo. Oh. A few moments later. Huh! Oh, kawawa. Huh! Di na gud ak makan hit ak uma. Mabaligya ko na la it dida. Bahala na la it dida. Diri na nga ako it tikarada. May tawo gud man nga itom, kumita gud man nga ako, maitom gud nga tawo.